Ну, так все-таки надо время от времени все-таки уделять внимание тому, что там происходит. Да. При том, что он тебя проинформирует. Пойдем, да? Я, конечно, этого не понимаю, но чего? Во второй класс пошел. На моей старости я не могу поесть, не могу не только терпение, но другой раз как мужчин ездит, и он ездит другой раз машину на Знали, знаете, знали, кого расстреливали. А как сейчас? Вы смотрели, что в Чечне делают? Головы отрезают, руки расстреливают. И, ну так что, это что, человек? И он кричит, что... Да. Силы нет. Что еще надо, чтобы потом переписать. Время. Не ошибаюсь. Да. Это надо делать, ну так вот, а если там объясняют, что надо, может быть, адвокаты. Не надо никого, а тут уже потом надо будет искать в этом архиве. Должно быть, потому что у меня и мы в центре жили, и деда был. Деда был большой, деда большой дом. А дед был вот правая рука парализована, левая нога. Правая рука, левая нога. Пока сидеть, ходить не мог. Того притащили сюда. Это выведено какая-то абсурд, конечно, что ты наоборот спать. Нет, в так я- России, но это, да, ну, но я если уезжал. так, ну я понимаю. Latvija is bijauštīgs. Меня, Финки меня его очень довольно Меня больше всего потрясло. На Кипре, это Это Кипр. Джеликс. Wo der Автобус beim die Weiber, die Schwester. Haben Stimmen der Духовно поддерживать. Еще, знаешь, такое условие, как Да, Es geht alle Wochen Und wieder Lehrer von der russischen Sprache. Думки философия на Петр, куда без? Yeah. Sehr schön, sehr, sehr zugeplant. Dieser tragische Jerusche auf dem großen Käfer. Dort in Oktober, der erste Tag Oktober, Same Rosh Hashanah, da schossen 8000 Juden, Kinder, schwangere Frauen, 8000, zwei Mesles wurden geschossen. Und schrecklich, für mir ist die schrecklichste zwei Gedanken, welche zwei, nicht Gedanken, nur zwei Beispiele von die Menschen, was haben gesehen. Der erste ist, als er hat gesehen, wir stehen, wir bringen zu 50, wir stehen 50 Täte, ausgetan, nackte Frauen und sie haben gerät. Choć bi Gicher, choć bi Gicher, choć bi mir, weil sie ist gewesen, sie haben gewusst, was sie steht vor. Nur sie ist gewesen schrecklich zu sehen, wie man schießt sie ihre Kinder, sie ihre Enkelach, sie ihre Männer, sie ihre Tates und Mames. Das ist ein Fall. Der zweite Fall. Und erzählt einer, welcher hat gegraben die Grube und wenn es ist beschert gewesen, zu beschütten die Meisen. Gegraben die Grube hat er nicht erfahren, weil er hat das gewählt, das hat man gezwungen, junge, gesunde Männer, zwischen sie ist er mir gewesen. Und wenn die Grube ist gewesen fertig, seien sie gestanden in drei Reihen, weil beschütten, das ist eine schwere Arbeit und man hat sie geschrien, Gicha, Gicha, Gicha. Ist hat man nicht mehr rausgestupt in der ersten Reihe, die welche eben anschicken. Und die Schasser hat geschotten, die erste etliche Riedel Samt, haben sich Menschen aufgesetzt und Kinderlach haben ausgezogen die Hände. Ist sie da a Sach Gedanken, a Sach Überlebungen. Wir sind schon da 50 Mal und es hat sich sehr a Sach geändert. Nur das ist geblieben wie die Roshe Teves. Gehst du zu dem und du siehst die Händler, was haben sich gezeigt. Und du hörst die Gewinne von den Menschen, die haben gebeten, אז די קויל זאל זיי טרעפן וואס גיכער. גענוג. כאטש אריין א גלעזל טיי. קומען. היינט איז פשוט איך בין אין אזא איילעניש אז איך האב נישט מיר וועלן זיך טרעפן רואיג לאמיר טרינקען א גלעזל משקה א צווייטן טאג. דו דארפסט זיך גוט אפרוען, האסט זיך אנגעארבעט שוין, האסט גוט געטון, א שיינע קען רעדן אז דאס וואס מען פירט איצטער די שילער, מען לערנט זיי אויף אידיש, איז זייער א גוטע זאך, נאר כדי צו דעריאגן די קולטור די אידישע אין ווילנע ווען איך בין געווען א יונגע, דארף מען האבן 100 יאר. 100 יאר כדי צו דערלעבן, צו דעריאגן די קולטור אין ווילנע וואס איז געווען ווען מיר זענען געווען יונגע. הער דוד'ל, אט דאס זאלט איר וויסן, אז א הונדערטער פעלט כדי די וואס מיר האבן פארלארן די אידישע אפילו ניט קיין טויזנט חלק, קיינער נארט זיך ניט. קיינער נארט זיך ניט, נאר דאס איז שוין גוט אויפן הארצן אז מען טוט עפעס וואס פאר דעם, ווייל אונז טוט וויי די הארץ, מיר זענען די לעצטע, מיר זענען די לעצטע מאהיקאנער, אויף אונז שטעלט זיך דאס אלץ אפ. גוט, היינט איז זונטאג דעם דריטן אקטאבער 1999 יאר האבן מיר דערלעבט, און מיר זיצן דא אין נאווא אלעקסאנדראווסק, אדער בעסער געזאגט היינט זאראסיי, מיר זיצן ביי פייוול טרעגערן אינדערהיים, און ער וועט אונז אביסעלע דערציילן פון זיין לעבן און פון שטעטל און פון די נעמען פון שטעטל. ווי הייסט די שטעטל? די שטעטל הייסט איצטער זאראסיי. די שטעטל איז אין לאנג ווי זי איז ווי זי איז שוין דא אין 1814 יאר האט זי געהייסן יעזעראסע. דערנאך האט מען איר געגעבן א נאמען יעזעראווסק, פארוואס דא איז דא אסאך אזערעס און אזערע יעזערע הייסט עס האט מען געגעבן א נאמען יעזעראווסק. דורך דורך יעזעראווסק האט מען געסטרויעט א וועג פון סאנקט פעטערבורג אין בערלין, און אז די וועג איז געווען פארטיג איז געפארן אננעמען די וועג דער צאר אליין אלכסנדר דער דריטער, זיין דער דריטער, זייענדיג אט דא אין יעזעראווסק איז געקומען א גאנעץ און אים איבערגעגעבן אז ביי אים אין פעטערבורג איז געבארן געווארן א זון א נאסלעדניק פון פרעסטאל. כדי מ'זאל כדי מ'זאל אט דאס וואס ס'איז געבארן געווארן דער זון און וואס איז דא געווען דער צאר, האט מען האט מען אנגעשטעלט אז מען זאל די שטאט נעמען רופן אלעקסאנדראווסק, אבער אזוי ווי ס'איז די שטאט איז אין ראסיע שוין געווען אלעקסאנדראווסק האט מען איר געגעבן א נאמען נאווא אלעקסאנדראווסק, און אזוי האט זי געהייסן ביזן צוואנציגטן יאר. אין צוואנציגטן יאר האט מען די שטאט גענומען רופן עזשערענע אויף ליטוויש. אין צוויי און דרייסיגטן יאר האט מען די שטאט איבערגערופן אויף זאראסיי און זי הייסט זאראסיי ביז היינטיגן טאג. איך בין געבארן געווארן אין דריי און צוואנציגטן יאר, אט דא אין זאראסיי. אָט דאָ ניט ווײַט, אַ באַרג לעבן די אָזערע. דער טאַטע מײַנער איז געווען אַ בלעכער און די מאַמע איז געווען אַ שנײַדערקע. כ'האָב נאָך געהאַט נאָך צוויי ברידער מיט אַ שוועסטער, און אַזוי האָבן מיר אָט דאָ געלעבט ביזן איין און פערציקסטן יאָר. איך האב זיך ערשט גענומען לערנען אלס א שניידער, און אזוי האבן מיר געלעבט, און דער טאטע האט געארבעט און די מאמע האט געארבעט, אין איין און פערציקסטן יאר האט זיך אנגעהויבן די מלחמה, דעם פיר און צוואנציגסטן יוני. די גאנצער יונגווארג וויפיל דא געווען זיי מיר אלע ארויס צו פוס אין דווינסק אין דאוגאוופילס אין דווינסק און דארטן זיי מיר געקומען צו פוס און אויף מארגן האט מען אונז אלעמען ארויסגעפירט ווייטער דארטן אין רוסלאנד עוואקואירט. ווי בעזשענצעס אין מסתמא אין צוויי מאנאט ארום בין איך געווען מאביליזירט אין ארמיי, און אין און אין דעקאבר מאנאט אין ניין און פערציגסטן יאר לעבן מאזשייסק, לעבן מאסקווע, בין איך געווען דעם ערשטן מאל געראניט אט דא אין זייט. דערנאך אז איך בין געווארן געזונט בין איך געקומען ווידער אין די ליטווישע זעכצעטע דיוויזיע ס'איז געווען און דארטן בין איך אין צוויי און פערציגסטן יאר געווען געראניט. געווען געראניט און נאך דער ראניעניע האט מען מיר געגעבן צוויי מאנאט אין אטפוסק, און איך האב גענומען בעטן, וויינען, לאזט מיר ניט אפ, כ'האב ניט וואו צו פארן, נעמט מיר צוריק אויפן פראנט. און זיי זאגן די דאקטוירים מיר קענען ניט. גייט פארט אין אין וואיענקאמאט וועט מען אייך צונעמען און איר דארטן זיין. צוזאמען מיט מיר איז געלעגן איינער א קאזאך ביי אים איז געווען אפגעריסן די פוס. און ביידן האט זיי מיר אריבער די קאמיסיע אים אהיים און מיר אויף צוויי מאנאט. כ'האב געוויינט און געבעטן און ס'האט גארנישט נישט געהאלפן. זאגט ער מיר, גערופן פעדיא אויף רוסיש, פאר מיט מיר, דו זיי מיר א ברודער, פאר מיט מיר. און איך בין מיט אים, כ'האב גארנישט נישט געקענט טון, און איך בין אוועקגעפארן. בין אוועקגעפארן דארטן אין קאזאכסטאן אין סטאנציע טשו. דארטן זענען מיר אויף מארגן ארויס אויפן מארק און איך האב געטראפן מיין א שוועסטער קינד. בין אריבער ביי איר. אונז געראניטע פלעגט מען געבן עסן אויפן וואקזאל אין רעסטאראן פלעגט מען דארטן געבן עסן, פלעג איך גיין אלע טאג עסן מיטאג, איך בין איינמאל געקומען איך זעה עס שטייט א גאנצע אטשערעד מיט מיידלעך און שטיין און ווארטן צו קויפן אביסל זופ דארטן, ס'איז געווען ס'איז געווען וואס צו עסן, און שטייט א מיידל, גיי איך צו צו די מיידל און איך פרעג איר וואס שטייט איר דא, גיט ער אן און פלעגט געבן אן אטשערעד, גיט ער איך לייך נעמען. און איך האב גענומען די זופ דארטן געקויפט. אויף מארגן בין איך געקומען זי שטייט ווידער. האב איך איר ווידער גענומען. און אט האבן מיר זיך דארטן באקאנט מיט איר, און איך זיך געענדערט מיין אטפוסק, און איך בין ווידער אוועקגעפארן אויפן פראנט. ווער איז די מיידל? גיטל טשערקאסקי, זי געווען עוואקואירט מיט די מאמען, די מאמע מיט צוויי שוועסטער, גיטל מיט סאפן. נו, און איך בין ווידער אוועקגעפארן, ווידער אויפן פראנט, מיר האבן זיך נו איבערגעשריבן מיט בריוו די גאנצע צייט, און דערנאך אז מיר אפגעריסן די פוס, האב איך אויפגעהערט צו שרייבן איר. נו, איך האב מורא געהאט אז איך וועל אנשרייבן איר אן א פוס, זי זאגן אז זי איך דארף איר ניט, און א קאליקער, עס וועט אויף מיר ווירקן אויף די געזונט. כ'האב קיינעם ניט און איך האב קיינעם ניט און אויס. ס'אריבער מסתמא א צוויי צו דריי מאנאט, איך האב אריבערגעטראגן זייער שווערע אפעראציעס, זייער שווערע, און געגאנגען אויף קולות, קומטן צו גיין, אלע פלעגן דארטן באקומען די בריוו, אלע, און איך קיין וואנט, כ'האב ניט געהאט, מיינער א ברודער איז ער געווען אויפן פראנט, אבער כ'האב ניט געוואוסט פון אים וואו ער איז. זי האט פון מיר ניט באקומען קיין בריוו, האט זי מיר גענומען זוכן. זי האט מיר גענומען זוכן און זי האט מיר געפונען און זי האט אנגעשריבן אין גאספיטעל און דער נאטשאלניק האט איר געענטפערט אז אין גאספיטעל ליגט אזא און ביי אים איז אזא ראניעניע אן א פוס אלצדינג און זי האט מיר גארנישט נישט געשריבן, זי שרייבט מיר, איך שרייב איר אויך אז ס'איז ביי מיר שווערע אפעראציעס און так далее. איך האב שוין געדארפט ארויסגיין, ס'האט שוין געענדיגט ביי מיר אין דעם אין גאספיטעל, ערקלער איך איר מ'דארף דאך איר אנשרייבן דעם אמת, האב איך איר אנגעשריבן א גרויסע בריוו, כ'האב אנגעריסעוועט די פוס וויפיל מיר האט אפגעריסן, וויפיל ס'איז געבליבן, נו, ס'אריבער וויפיל צייט און איך באקום פון איר א בריוו אז דו ביסט געווען געראניעט אז דו ביסט אן א פוס, ווייס איך פון ערשטן טאג אן, און איך ווארט דו זאלסט קומען. קומט צו פארן דו האסט פארלארן די פוס פאר די מלוכה פאר אונז. איך נו בין איך שוין אויפן פערד, כ'האב שוין וואו צו פארן. איך האב שוין געדארפט זאגן די קאמיסיע איך קום צו גיין צו די צו די נאטשאלסטווא און זיי פרעגן מיר דו ביסט א קאמוניסט? זאג איך יע. דארפסט אהיים ניט פארן. זאג איך איך פארן אויף איין פוס ווידער אויפן פראנט. ניין, דארפסט פארן אין די אין אין מאסקווע אין אטדעל קאדראוו פון סאוונארקאם פון די פון די ליטווישע, זיי האבן דארטן געקליבן קאדרעס אויף צו ארבעטן אין די ראיאנעס. נו, מ'לאזט ניט, מ'לאזט ניט, מ'האט צוגענומען אלע דאקומענטן און מ'האט מיר געגעבן בערענסט ביז מאסקווע. דאס איז געווען אין פיר און פערציגטן יאר, מסתמא אין איול מאנאט. דאמאלסט אז מ'האט געקענט פארן האט מען געדארפט האבן א разрешение, א וויזע, א пропуск, אז מ'האט נישט געקענט פארן דאמאלסט, פלעגט מען קומען צו פארן, פלעגט מען דורכלאזן דורך אזא טיר אלעמען, און מ'פלעגט באקוקן די דאקומענטן אלעמעס, איז אט זייענדיג אין מאסקווע אויפן וואקזאל, האב איך געטראפן מיין ברודער. צופעליג. מיר זענען געפארן מיט אים מיט איין פאיעזד. ער איז געפארן פון אופא פון גאספיטאל, און איך בין געפארן פון איזשעווסק. ער איז געפארן אין דריטן וואגאן און איך בין אין זעקסטן. און דריי טעג זענען מיר געפארן און מיר האבן נישט געוואוסט איינער פון דעם אנדערען. איך בין מיט א פראטעז אן איין פוס אויף די קוליעס, און ער ביידע הענט הענגט אזוי געראניעטע ביי אים אט אזוי. ער איז געפארן אין בריאנסק ביים פעטער, ביים טאטעס א ברודער. נו מיר האבן זיך געטראפן ווי דאס אזוי ווי ווי קענען מיר דאס ווי קען ער איצטער אוועק פארן און איך וועל בלייבן איינער אליין לאמיר ביידע פארן אין מאס ביי דארטן אין отдел кадров קומען צו פארן האב איך געבעטן זאלן מיר געבן אויף צוויי וואכן אורלויב איך זאל אוועק פארן מיטן ברודער ביים פעטער דארטן און נאך וועל איך קומען. איך בין אַוועקגעפֿאָרן אַהין, מער בין איך שוין אין מאָסקווע האָב איך זיך ניט געקערט. פֿון דאָרטן האָט מען איז געוואָרן זאַראַסיי, האָט מען אַרויסגעטריבן די דייטשן, און מיר זײַנען געקומען אין זאַראַסיי. פֿון זאַראַסיי איז אַריבערגעגאַנגען מסתּמא עטלעכע מאָנאַטן. בין איך אוועקגעפארן אין אוזבעקיסטאן און דארטן זיך פארשריבן מיט מיין ווייב און געבראכט איר צו פירן אהער אין זאראסיי. זי האט געארבעט אין קלאס א לערערין און איך האב געארבעט אין райисполком אין финансовый отдел א заведующий, וואו כ'האב געארבעט 46 יאר האב איך אויך געארבעט, און ארויס אין פענסיע בין איך אין 91 יאר. פארן אר כ'האב א טאכטער סוועטלאנא, לעבט זי איצטער, האט זי געענדיגט דא מיט א גאלדענע מעדאל די קלאס, האט מען איר אוועקגעשיקט אין פעטערבורג דארטן אין אינסטיטוט זיך לערנען, דארטן האט זי זיך באקענט מיט א יאט, חתונה געהאט און געבליבן דארטן. דער זון האט דא געענדיגט די קלאס, האט דער וואינקאמאט אים אוועקגעשיקט אין אין די מיליטערישע שול אלס א ליאטשיק אויף עראפלאנען, און ער האט געענדיגט און געדינט אין ארמיי 23 יאר ביז א מאיאר געווען, פלעגט פליען אויף די איצטער לעבט דער זון אין אוקראינע, דארטן האט ער חתונה געהאט, און ער איז אז ער איז זיך אנגעהויבן אט דא די מעשות איז זיין מיליטערישע טייל איז געשטאנען דארטן די גאנצע צייט מיט די עראפלאנען אויפן аעראדראם און זיין געבליבן שטיין און ער איז געווארן א גראזשדאנין פון אוקראינע און די טאכטער איז א גראזשדאנין פון ראסיע און מיר מיט איר זיין גראזשדאנען פון ליטע. זייער שיין. און איצטער לעבן מיר ביידע אָט דאָ, מיר וואַרטן אַלץ זאָלן קומען די קינדער, מיר זאָלן קומען די אייניקלעך, מיר האָבן פיר אייניקלעך מיט צוויי אור-אייניקלעך, איין אייניקל מיינע לעבט אין ירושלים. אָט די טאָכטער פֿון פּעטערבורג איז ניט לאַנג געווען. נעכטן האָבן זיי, האָט מיר געקלונגען אויך פֿון ארץ-ישׂראל. זיי קלינגען מיר זייער אָפֿט. דאָרטן איר שוועסטער לעבט. נו, אלע זענען אוועקגעפארן און מיר זענען געבליבן איינער אליין ווי צוויי ווייסע טויבן דא. מען קוקט אויף אונז ווי ווי אויף ניט קיין געזעענדיגע. דא האבן געלעבט זייער אסאך אידן. אין שטעטל האט געלעבט מסתמא איינוואינער געווען זיבן א האלב טויזנט 8000 איינוואינער, איז פיר א האלב טויזנט איז געווען אידן, מער ווי א העלפט איז געווען אידן. אין אויעזד האט דאך געלעבט ביי 10,000 אידן. אין אויעזד אין זאראסיי איז געווען אין דאס יאר 2000, אין אנטאלעפט 800, אין סאלאק 2000, אין דוקס איבער 2000, אויך איבער 10,000. און האט זיך אנגעהויבן די מלחמה דעם זעקס און צוואנציגסטן אווגוסט, האבן די דייטשן מיט די היגע באנדיטן דערמארדעט אלע אידן. אין איין און פערציגסטן. דא. דעם איין און פערציגסטן יאר, דעם זעקס און צוואנציגסטן אווגוסט, ביי 8000. וואו? דא? ביי דא, ביי 8000 מאן. ווי האבן מיר אויסגעציילט 8000 מאן? ס'איז קיין ספיסקעס איז דאך ניטא, קיינער האט גארנישט נישט צוגעשטעלט, איז די גרוב וואו זיין מקבר געווען, האבן ארויסגעגראבן א קוב, קוביצקן מעטער, אויסגעציילט וויפיל קעפ דארטן איז דא אויף איין קוב, און דערנאך געמאלט אויף די לענג, אויף די ברייט, און האט אוועקגעשטעלט דארטן א מצבה א גרויסע, Тут может есть Ирочка, посмотри. האט מ'האט געגראבן, מיר פלעגן ניט אויספיינען צו באגראבן, מ'האט געזוכט גאלדענע ציינער דארט. מיר פלעגן אָט פלעגן מיר באַגראָבן בייטאָג, אויף מאָרגן פלעגן קומען צו פאָרן ווידער אויסגעגראָבן די ביינער, אַרויסגעוואָרפן די ביינער, זיי וועלגערן זיך. האָבן מיר שוין גענומען, מיר האָבן געוועלט מיט צעמענט פאַרגיסן. דערנאָך האָט מען די באַנדע געכאַפּט פון ריגע. האט מען זיי געכאפט. ווען איז דאס געווען? אומגעפער. דאס איז געווען שוין מיט א יאר צוואנציג צוריק, און האבן זיי געכאפט מיט זיי אוועקגעזעצט, דארטן געווען דאקטוירים מיט אינזשענירן, מען האט געפונען ביי זיי זייער אסאך קאראנקעס, גאלדערנע ציינער, וואט. איז געווארן שטיל פון נאר אז מ'איז אוועקגעזעצט האט זיך אויפגעהערט די האט זיך אויפגעהערט די די גראבענעס. איצטער פריער איז געווען אסאך אידן אין ליטא פלעגן קומען צו פארן דעם זעקס און צוואנציגסטן אווגוסט פלעגן אנפארן מאשינעס מיט אווטאבוסן מיר פלעגן מאכן זאגן קדיש מיט אלסן. דעמאלט בין איך אוועקגעפארן איינער אליין, קיינער איז ניטא, ניטא ווער זאל קומען, אסאך זענען ארויסגעפארן אין ארץ ישראל, אסאך זענען שוין אוועק אויף יענער וועלט ווי מען זאגט. כ'האב אוועקגעשטעלט אכט ליכט, 8000 מאן. פאר אלע טויזענט שעה א ליכט, כ'האב געזאגט קדיש, כ'האב זיך גוט אנגעוויינט דארטן מיין טאטע, מיין מאמע, מיין ברודער מיט א שוועסטער, מיט פינף פעטערס, מיט פינף מומעס, מיט מסתמא 25 שוועסטער קינדער, אלע טרעגערס. אלעמען אויסגעשאסן. אלעמען אויסגעשאסן. איר קענט אביסל אונז דערציילן וועגן אייער טאטן, וועגן אייער מאמען, ווי מ'האט זיי גערופן, מיט וואס זיי האבן זיך מיין טאטן האט מען גערופן סימאן. ער איז געווען א בלעכער. ער פלעגט דעקן דעכער. ער פלעגט מאכן קרושקעס. ער פלעגט מאכן טארקעס. וואו מען טארקעט די בולבעס. וואט, און די מאמע איז געווען א שניידערקע, זי פלעגט נייען. ווי האט מען איר גערופן? חיה. א שניידערקע. דא. וואו געבארן דער טאטע? אין אויך אין נאוואלעקסאנדראווסק. און די מאמע? אויך אין נאוואלעקסאנדראווסק. און היינט זייט איר דער איינציגער נאוואלעקסאנדראווסקער דא. אזוי בין איך זיי מיר געבליבן, אלע זיינען ארויסגעפארן, די קינדער זיינען דארטן, מיר האבן מער געוועלט פארן און די קינדער ווארט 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 ווארט, ווי פארט מען אן די קינדער? האבן מיר זיין געבליבן. אפשר קענט איר מיר העלפען אביסעלע בעסער צו פארשטיין וואס פאר א שטעטעל איז דא געווען אז איר זייט געווען א קליינינקער יונגעלע, די ערשטע זכרונות פון לעבן, פון די גאסן, פון דעם רעבן, פון דער משפחה. איך געדענק אזא זאך, דא האט געלעבט איינער ער געווען א קצב קורלאנד ער האט געהאט אן איין איינציגע טאכטער און זי האט זיך געבאדן און געווארן דערטרונקן מ'האט איר געזוכט געזוכט און מ'האט איר ניט געקענט געפינען האט ער געזאגט אויב מ'וועט איר געפינען וועט ער אין בית מדרש געבן א תורה און מ'האט איר געפונען און ער האט גענומען געבן די תורה איז זיך געגאנגען פארשרייבן אויף א ווארט ביי אים דארטן. און דערנאך אז ער האט געבראכט די תורה איז אין שטאט געווען א יום טוב, מ'איז געגאנגען, ער איז געגאנגען מיט די תורה אונטער די חופה, די גאנצע שטעטל וויפיל אידן זענען געווען זענען געגאנגען נאך די חופה. און ער האט מיט אזא יום טוב אוועקגעגעבן די ספר תורה אין שול, און דערנאך אז די געקומען די דייטשן האבן זיי פון די ספר תורות געמאכט א וועג פון די פון זיין געווען אין שול, און פון שול זענען זיי געלאפן איבער די ספר תורה ווי א וועג אויסגע. בכלל איז דאס געווען צו דערציילן וועגן די זאך, עס איז, עס לייגט זיך ניט אריין אין קאפ דעם רב, פאמיליע זיינען געווען רעזניק, געהאט דריי טעכטער מיט א זון, וואט געווען די שוחטים די די וואס פלעגן קוילענען די הינער די ער זיינען דאך אויך געווען אזוינע די שמשים אין די אין בית מדרש דער שמש אלעמען קינדער. א מאנאט צייט, צוויי מאנאט צייט, אלעמען אין גרוב. די ערד האט זיך ניט געהאלטן נאך, די מענטשן זיינען נאך געווען לעבעדיקע דארטן, זיינען געווען באשאטן שוין מיט די ערד. וואו איז געווען דער אייבערשטער? פארוואס נו געווען לאמיר זאגן די געווען אסאך מאל אפשר האבן זיי געהאט געווערות אבער די קינדער אט אזוינע א מאנאט צייט, צוויי מאנאט צייט, דריי מאנאט צייט, א יאר צייט, אלעמען אוועקגעלייגט און אויסגעטאן נאקעטע, צוגענומען די זאכן און דערנאך געבראכט אין בית מדרש און געטיילט דעם דעם וועלכע. Нет. Подожди. וואס געדענקט איר פון די ערשטע יארן פון אייער לעבן? זאראסיי איז געווען טייל פון ליטע. זאראסיי, יא. ניט פון פוילן, אבער די גרעניץ איז געווען ניט ווייט. די גרעניץ מיט פוילן איז געווען. אה, די לעצטע שטאט אין ליטע. די לעצטע שטאט אין ליטע. ווי ווייט איז געווען די גרעניץ? די גרעניץ אט דא אין לאטוויע, לעטלאנד, איז געווען פיר קילאמעטער, און פוילן איז געווען אכצן. טורמאנטע. דערציילט אביסל פון לעבן אז איר זייט געווען א קינד. איר זייט געווען א פרומער, א פרייער, א מאדערנער, א ציוניסט, א סאציאליסט, א קאמוניסט. איך בין געווען השומר הצעיר אין די ציוניסטישע ארגאניזאציע בין געווען השומר הצעיר האט דאס געווען געווען הפועל איז געווען פון ספארטיוונע ספארט האט ער געלערנט אין די אידישע און אין די ליטווישע קלאס און איך האב געענדיגט די קלאסן אט דא מיך אוועק זיך לערנען אלץ א שניידער, איך, די מאמע א שניידער, אמאל האט דאך געווען א שניידער, א שוסטער, א א פאריק מאכער, א היטל מאכער. נו אט אט נו און כ'האב געארבעט ביי איינעם יפה ביי א שניידער, און כ'האב געארבעט ביי אים ביז די לעצטע צייט ביז איך בין אוועק פאר די מלחמה. דא איז געווען מתנגדים צי חסידים? מתנגדים. חסידים איז געווען אביסל? ס'געווען א ס'געווען א קליינע חסידישע בית מדרש, א קליינער. חסידים איז געווען דא ניט קיין סך. נו, זאגן אז מיר זענען געווען זייער רעליגיאזנע קען איך ניט זאגן, אבער אלע יום טובים, שבת, דאס איז געווען הייליג. קיינמאל האט מען שבת ניט אנגעצונדן קיין שוועבעלע, פלעגט קומען די די שכנה א רוסישע אוועקשטעלן דעם סאמאוואר, מאכן פון פרייטאג פלעגט זיין טשולנט אין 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 שטשיט אוועקגעשטעלט הייסע אין אויוון און מיר פלעגן האלטן פון אלע, דער טאטע פלעגט גיין אלע שבת אין בית מדרש, די מאמע פלעגט גיין מערסט אויף די יום טובים. ראש השנה יום כיפור, נו אלע פלעגן גיין חנוכה, חנוכה איז דאך געווען זייער א פרייליכער מ'פלעגט גיין אין בית מדרש און מ'פלעגט זינגן און גיין און קושן די ספר תורות און ארום אלע, געווען אסאך אידן נו אפילו אויף ראש השנה און אויף יום כיפור איז פלעגן אין בית מדרש קומען אסאך כריסטיאנער קאטאליקן אויך. צו וואס? גאט איז דאך איינער, דער דער חומש איז דאך איינער. פלעגן זיי קומען אין בית מדרש? דא פלעגן קומען אסאך. ליטווינער? יע. זיי פלעגן קומען ראש השנה? אויף ראש השנה און אויף יום כיפור. דער חומש, די ביבליע, דער חומש איז דאך איינער, דער גאט איז דאך איינער. הייסט עס אז מ'האט געלעבט גוט מיט די ליטווינער, אדער ניט? מ'האט געלעבט גוט, ס'איז נישט געווען אזוינע מעשות. איינער פלעגט איינעם דעם אנדערן העלפן, אלע ליטווינער דא אין דא אין שטעטל האבן גערעדט אויף אידיש. אויף פסח, מיר זענען געווען אראבאן, ארום האבן געלעבט ליטווינער, פלעגן אבער אלעמען ארומטראגן מצה מיט מעד. אלע שכנים פלעגן מיר ברענגן מצה מיט מעל, און עס זאל זיין פסח ביי זיי, פלעגן זיי ברענגן אייער געקאכטע און געפארבענע אייער, און ביי די רוסישע פלעגט זיין בולקעס אזוינע פאסקא называется. מ'האט זיך געלערנט צוזאמען, האט ער זיך האט זיך געלערנט אין א ליטווישער קלאס, דארטן פלעגט קומען דער רב און מ'פלעגט זיין נו закон божий, נו פלעגן אז פלעגט קומען דער קסיאנז פלעגן מיר די אידן מיט די רוסישע ארויסגיין און זיי פלעגן זיך פארנעמען, פלעגט קומען דער רב פלעגן זיי ארויסגיין און מיר פלעגן בלייבן און מיר פלעגן זיך פארנעמען, אז ס'איז געווען דער עקזאמען פאר די פיר קלאסן איז געזעסן דער קסיאנז, דער רב און דער פאפ. אט און אין 41 יאר. קיינער האט נישט געגלייבט אז אפי' די דייטשן זאלן אזוי מאכן, פארוואס אין יענע מלחמה די דייטשן זענען דא ערגער געווען, זענען זיי געווען זייער גוטע, זיי פלעגן העלפן און קומען און אלצדינג, און קיינער האט נישט געקלערט אז ס'קען זיין אזא זאך. נו, אין ליטע איז בכלל מערער וואו אומעטום פארניכטעט. איך קען אפילו ניט געפינען פארוואס די אידן האבן אונז געמאכט זייער אסאך ביזן פערציגטן יאר פאר די עקאנאמיקע פון ליטע, פאר די עקאנאמיסטן, דאקטוירים, מעדיצינער, נו, אסאך אסאך אידן זענען געהארגעט געווארן פאר אין די. פאר ליטע אט דא אויף וואו שטייט דער פאמיטניק איז געווען א ברעט, איך געדענק נאך היינט, איז געפאלן אין זאראסיי דוד בערקאן א איד. אז די באציאונגען זענען געווען אזוי זעלטן גוטע אז א רב מיט א גלח מיט א פאפ זיצן אינאיינעם און אז ניט אידן קומען אין בית מדרש, ווי דערקלערט זיך אזא אנטייל? אמאל אז א איד מיט א קאטאליק פלעגט זיך צו ספארענען וואס ניט איז. איצטער גייט מען אין סוד, דערלאנגט מען אין סוד, און אמאל פלעגט ער זאגן, לאמיר גיין צום רב. און מען פלעגט גיין צום רב, און דער רב פלעגט אויסהארכן, און ווי ער פלעגט זאגן, אזוי געווען אי דעם אידן און אי דעם קאטאליק. דער גאט כריסטאס איז דאך א איד. קיינער האט דאך אים ניט ווי אן די מאמע זיין א אידעסע. און דער טאטע א איד, און ביז היינטיגן טאג זענען זיי אידן. ווי דערקלערט זיך אזא ברוטאלקייט פון אזויפיל פון די היגע איינוואינער? מיר מיר קענען אליין דאס ניט פארשטיין. זאגן אז די ליטווינער האבן געשאסן קענען דאך ניט אזוי זאגן, פארוואס איינער האט געשאסן און דער צווייטער האט ניט געשאסן. צען זאל זיין 20%, אבער 80 האבן דאך ניט געשאסן. געווען ליטווישע באנדיטן, סוואלאטשן, וואס האבן געטרונקען בלוט און זיי האבן געמיינט אז זיי אז זיי אויף די בלוט און אויף די מענטשן וועלן זיי אריינגיין אין הימל. עס איז שווער צו זאגן און ס'איז נאך ניט געענדיגט היינט. מ'האט מ'האט געדארפט מאכן ווי דו ביסט שולדיג דארפן דיר אין סוד. מ'דארף מאכן די דער גענאציד וואס איז געווען. מ'דארף אים זאגן אז ס'איז געווען אזא זאך. און זאגן אז די וואס האבן געמאכט דארפן באצאלן פאר דאס, און מען דאס ענדיגן. אניט דער יונגער דור וואס וואקסן, זיי ווייסן דאך ניט. מען רעדט זיי אזוינע זאכן וואס איז ניט געווען קיינמאל, און זיי מיינען אז ס'איז געווען אזוי. למשל? זיי זאגן אז מ'האט געהארגעט די אידן פארוואס די אידן זענען געווען אין אין MVD אין MGB אין KGB ביי אונז האבן געלעבט איבער 10,000 אידן, ס'איז געווען מסתמא 15% אפשר מערער פון די איינוואינער פון אויעזד אין מיליצע, אין MVD און אין KGB נאך די פאר די מלחמה האבן האבן געארבעט אין אויעזד איבער 100 מאן, מיליציאנערן אלע, צווישן זיי זענען געווען זעקס אידן, איינער האט געארבעט א שאפער. זיין ווייב האט געארבעט א בוכהאלטער, איינער האט געארבעט א אינספעקטאר פון די פאזשארניקעס, איינער האט געארבעט וואו די מ'גיט ארויס די פאספארטא, און איינער האט געארבעט א מיליציאנער אין דוקסט. אט איז אלע אידן. און די איבעריקע זענען געווען ליטווינער. איז אפילו אז זיי וואלטן דארטן וואס געטאן, טא פריטשאם איז מיין טאטע מיט מיין מאמע, מיט מיין ברודער מיט די שוועסטער, זיי האבן דאך נישט געשאסן. מ'קען דאך ניט אז מ'מאכט אזא זאך ווי מיטאמאל אז פאנטע פילאט האט אויפן צלם קריסטוסן דארטן צוגעהאקט, הייסט עס זיין די גאנצע צייט אלע אידן שולדיג. פריטשאם איז עס? ס'איז אזא ס'איז אזא זאך אז ס'איז דאזשע נו אן אנדער אן אנדער מאל אז מיר נעמען טראכטן פארוואס ס'געווען די קרעמלער זיי פלעגן קומען צו פארן נעמען און זיי האט געלט איז נישט געווען פלעגן זיי נעמען אן געלט מען פלעגט זיי געבן אויפן בוך פארשרייבן דערנאך פלעגן זיי אוועק געבן און זיי געווען עפעס א גזירה פון גאט. פאר דער מלחמה, אז איר זייט געווען א יונגל, פייוול, זענען די מערסטע אידן דא געווען גלייביגע? גלייביגע. מערסטע. יא, וואס הייסט גלייביגע? שבת איז געווען שבת, שבת איז געווען פארמאכט אלע קראמען, פרייטאג אין אוונט פלעגט גיין דער שמש און שרייען פארמאכט די קראמען. פסו. שבת האט ער נישט געקענט קריגן אפילו א קעסטעלע צוויבעלעך צו קויפן. מ'האט געהאלטן פון מארגן, שבת איז שבת. אט איז געווען יום כיפור האב איך ערשט געפאסט. און אלע פלעגן פאסטן. חנוכה געווען א פולע אין די שולן בונד איז געווען זעקס אט דא אין שטעטל זעקס. זעקס בתי מדרשים. זעקס בתי מדרשים. איר געדענקט אמאל די זעקס ווי זיי האבן געהייסן? איינער א שול. דער גרעסער בית מדרש. דער סניידערשער בית מדרש. דער אראפ-בארגעדיקער בית מדרש, אראפ-בארגעדיקער, אראפן בארג. דער א ווי נאכאמאל? דער אראפ-בארגעדיקער. דער גרינער מנין. און דער חסידישער מנין. דערציילט אביסל וועגן דעם אראפ-בארגעדיקן בית מדרש זייט אזוי גוט. ער איז היינט ער דא. ער איז געבליבן. דער איינציגער? צוויי, די שול איז געבליבן. די גרויסע? די גרויסע. דארטן איז איצטער דירות געמאכט. און דער אראפ-בארגעדיקער ער דירות געמאכט. און דאס איבעריגע האבן אפגעברענט. דאס איבעריגע האבן אפגעברענט. אין א ר' אהרנדיקן בית מדרש פלעגן גיין, נו, ניט אזוינע, נו, פראסט אזוינע פראסטערע אידן. אין שול זענען געגאנגען די די רייכסטע אידן דארט. אין גרויסן בית מדרש זענען געגאנגען אויך. אין שניידערשול איז געווען אלע שניידער מיט אלע שוסטער. אט דא איז אויך געווען א שניידערשער בית מדרש דא ניט ווייט. וואט. וואס געדענקט איר פון די חסידים? איך געדענק אז זיי פלעגן, מיר פלעגן זיך, זיי פלעגן זיך צוזאמען קלייבן און דאווענען, און מען פלעגט דאווענען אויף די לבנה ביינאכט, און ווי ס'שטייט היינט דער שמש פאר די אויגן מיר, און איך געדענק ניט דעם נאמען, ניט קיין גרעסער געווען הענעך דער שמש. ער איז געווען, ער איז געווען דער חסיד, ער האט זיך אנגערופן דער רויטער מנין, ער איז געווען אויף רויט אנגעקראשעט, דער חסידות'ער האט, מיר פלעגן אריינלויפן אהין קינדער, ער איז געווען לעבן די שול. און לעבן גרויסן בית מדרש איז איז ער געווען. נו. כ'היים אין אוונט פלעגט מען גיין אויף מנחה, אויף מעריב פלעגט מען גיין אינדערפרי, מיר פלעגן לייגן תפילין אין שטוב. תפילין? יע, מיר פלעגן גיין מיט אן ארבע כנפות. כ'האב היינט אויך א קליינעם טלית. אט. נו. ס'איז שווער צו זאגן אן די פאסיוונעס פון אלעמען אין די צייט. נו. הלוואי זאל קיינמאל דאס זיך מער ניט קערן. זאל דאס מער ניט קערן.